Ramuan herbal ini mampu untuk mengatasi batuk dan pilek, dijamin anak-anak suka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama saya Edwin Eka, Ketua Perkumpulan Herbalis Nusantara, dan di kesempatan kali ini kita akan membahas tentang ramuan herbal, resep yang bisa Anda manfaatkan yang terdiri dari beberapa jenis herbal yang membantu untuk mengatasi batuk dan juga pilek, dan dijamin anak-anak suka dengan ramuan ini. Nah, ramuan apa saja yang bisa dimanfaatkan untuk mengatasi batuk dan pilek anak? Yang paling simpel adalah dengan memanfaatkan jeruk nipis. Jeruk nipis ini mengandung vitamin C yang cukup tinggi, dan kita ketahui bersama bahwasanya vitamin C ini sangat penting untuk mensupport sistem kekebalan tubuh kita. Kita mampu untuk memerangi virus dan juga bakteri, termasuk di dalamnya adalah virus penyebab batuk pilek influenza. Jadi jeruk nipis silakan Anda peras ditambahkan dengan madu dan dikonsumsi secara rutin untuk anak-anak Anda. Dikonsumsi hangat-hangat akan sangat baik, melegakan tenggorokan terus kemudian melegakan pernafasan. Jadi sangat kita rekomendasikan untuk anak-anak Anda. Selain itu, Anda juga bisa membuat dalam bentuk makanan. Makanan dengan memanfaatkan ayam kampung yang direbus lama akan sangat baik, dan juga ditambahkan dengan bawang putih, ditambahkan dengan jahe, ditambahkan dengan serai. Nah, dikonsumsi dalam bentuk sup ayam direbus dengan api kecil yang lama supaya bisa mengeluarkan kaldu yang cukup nikmat. Terus kemudian Anda tambahkan tadi dengan bawang putih dengan serai dan juga dengan jahe, akan membuat tubuh anak terasa hangat dan bisa dikonsumsi, disajikan dengan nasi putih dan ayamnya bisa dijadikan lauk kuahnya kita buat supaya anak kita koreksi rasanya sesuai dengan selera anak kita masing-masing. Nah, silahkan dua resep itu Anda manfaatkan untuk anak-anak Anda yang sedang mengalami batuk dan pilek secara alami, mampu untuk membuat kondisi tubuh anak Anda berangsur-angsur membaik. Nah, silakan bagi yang ingin untuk mempelajari resep-resep lain seputar pemanfaatan herbal atau bahan-bahan alam yang ada di sekitar kita untuk membantu mengatasi berbagai macam keluhan penyakit, segera hubungi kami untuk mendaftarkan diri Anda mengikuti workshop herbal yang diadakan secara online ataupun offline jarak jauh, ataupun yang bertatap muka secara langsung.